sindikudziwa kuti mthupi mukumva bwanji. Ni malima. Mwati bwa? Ninali kumunda. Okulilongwe ukumulanje. Mukati thupi mukumva bwanji munamva kuti ndili kuchipatala. Iya inanga si tsala pang'ono ochita chizungulire kuti zuchitikadi. Sogoleri mabosa kodi abrani banda mabosa simunasiyeme chizungulire chake. Simunachita madola muntu ana ntongo. Simunachita chizungulire? Muntu kumathokoza so tauzina anthu akauchitira zabwino komanso anthu akachitaso kuti afuna gawireso anthu ena kumayamikira kuti ukulu wake wa mulungu zionekera nthawi zonse. Mutamva kuti simuli pa mndandanda wa nduna zatsopano, what was your first reaction? Basi kuthokoza kumwamba chifukwa munthu kamachitira point umayembekezeraso kuti sikuli naso azakuchosaso. Ngakhale ine mutabadwa mukuyembekezeraso kuti muzamwalira. Ndiye munthu kakauti umachembekezera umachilandiraso kuti ambezi komwe. Ndipo kuthokozanso kuti inakomera mulungu kudzera mu mwana wake president wa dziko la Malawi. Amene akugwira ntchito zimene mulungu akufuna kuti atero kuti atisankheso ine ndikhaleso mmodzi amene asankhidwa kuti ndigwire nawo ntchito. Chakomeranso iwo kwa basasi anthu ena nawo kuti alawe nawo chifukwa keke ndogawana ena alaweko enako alaweko ndiye munthu umata kuvomereza ndipo ukavomereza mulunguso amakula pamaso pako. You have probably zimenezi mwakumana nazo mwina kambiri kutengedwa paunduna kusidwa kutengedwa kaunduna kamene kankachinga kayama werenga chimwene ndi anthu munasiya mpaka kuwerenga ngati mupandenera mukupata ngamba kunanaso kumana amasomoyo wenati wasiyandale ndwandale. In fact that was my next question kuti kodi mukhalabe mundalemo kapena zumveka kuti mwapuma mene timabwera ise kukuze ndi kukhala cabinet minister munamba kuti ndale mnasiya so simungasiye ndine wandale kaya koba manza tumatembenuza malemba masikisi ya samasoti kukhani bwanyi kati mukulemba sikisi kumulemba kana 9 mwa 6 akalele 6 9 akale 9 kuma maboza ndeni mangota ayayi teni tisezo sezikulele modzi. So muima pa UMP 2025 What mukavukira kawandale ndeni kabena maima basi pampanda. In police you might be a politician kuma you are not even you are not an active politician. So in I'm an active politician. It doesn't mean that when I'm an active politician that I'm going to stand. But if the privileges prevails, I'm going to stand. Udera koso denga dikasana kuzi ya mutu wakafusa kuti wali mkufuna bekweni yakuza nikutu kwa mdipo tina ponyamu tina putula mwala ndechala chachikuji ndibala. Anaputula mwala anthu akonstituency? Ndibwera kumene kwa anthu kuti kweni ndadabale. Ndikume bwanjalia ife timakufuna lindo achimwene amadziwa kuti ukoswese ukavotera nzimayi amene amaona ati mutanga kuti mulibe ufa ndiwo mulibe ana sanaje anapita kusukulu amakhala tumayi. Lastly inisobogola kuchito kwa mayi anaona kuti ino tatenga niji pa break mukaji atavala ni shati atavala ni jacket mukavala noka ndio mavala zosasita za makunya ukao amavala zosasita nda mukakuvala noka opanda mayi kusogolerani ndana amene inuyo mpaka nalamwa kuze ni basi kuti shati yabwino ndi jacket ivala ngene kodi sitingango kamba nkhani osa yambana Bajadu ilu ndine chimwene wanu tinabadwa wina kuyamba wina kutukala wachiwiri. Pomalizira mgwirizano wa Tonseu makamaka UTMDMCP tidziti chuchitika nchani ife amene tili kunja kuno? Mgwirizano lipo kuchoka ine mu nduna pako ndicho saunduna soka kuti mgwirizano palibe sizikugwirizana naso ndi zinthu ziwiri zosiyana. Nditi ndiye mwauza kale abambo kunyumbako kuti jeni tikabweze galimoto. Galimoto yaka kwela ndikwendesa nala abambo achimwene ine ndikakuti nali mmalisa bufatisi ambana inu mweyambapo. Iya inungofunsa. Ndungofunsa kuti mwauza abambo kuti tikasiya galimoto iyi. Ngakhala sauzi ngatiwa makwela imene. Kwesa makwela imene? Iya. Ife ndimaziwa malamulo tisikuti abamba makwera imene ndali ya ineyo nda driver inajana pasidwa gari moto ana so gari moto sine kapena gari atana sanyira driver ya driver wainyamulaso kupita kaitani kodi yapita kale mmene kwacheramu ife ndakuza ndipanje kuti ine ndimaziwa malamulo
kumapita kumisa galimoto kumabwerera kumene kunasayinidwa iwo. Moti munapita kumisa ya mmawa. Ndipo ndimapemphera mamalo usiku mutatimbira mumvaso ndili pa misaso za usiku zene ndimapemphera nditi pachete nda Radio Maria. Chabwino. Ndithu baba. Ndikufunireni zabwino zonse zikuoneka kuti you have received this news with grace. Simukumveka mwina ngati muulirira nkati. Ngati muulirira nkati. Ndithokoze kuti mnandithandiza sogwira ntchito, ndithokoze sa president kuti chinakomera kuti mmene amatenga boma chinakomera kuti ndikhale mmodzi mwa nduna yawo. Ndayamikirenso kuti aganiziraso ena kuti athandizire ntchito kuti tithokoze kumwamba. Timuyamikire Mulungu amene amatipasa mphamvu mpweya upumira ndi kumapita kukagwira ntchito. Tiyamikirenso mtundu wa Malawi poonanso ntchito zimene timagwira. Ndeti tikuthokozeniso inuyo kuti munafuna kuti mundifunse mwene kuti ngati ndikulira kapena ayi kumanga kuli kulanda kapizira nganakuta misozi. Zidakugwirani magazi nanga simwa kumana nazo kambirimbiri ndiye mwina mubuko zosiyana ndi ena mmene angachitire react. Ayi ndithu kumathokoza kumwamba. Ndathokoza kwambiri mutiperekera moni kwa akali ati. Ndithu amene mutiperekeso moni kwa alamuka ndi awani kandi 2. Tisiyane bwino otu apa please. Ngati Deputy Cabinet Minister. Chiona cheni nchonena kuti ndavomera appointment. Mwavomera? Yes. Appointment kuchipani anaidziwa ku DPP. Only the president was knowing. Mutharika? Yes, and apapaso nchifake ni machedwa kuti ndikuze ndinene atunauzade because I needed first to officially notify bwana zomwe neyo ndaganiza. Mukati notify bwana muonena bwana ake ati. President achipani chomwe ine ndi. Oho. Ndiye so I notified him of my decision. Yeah, so that's why ndikunena kuti ndavomera. President Chakwera adadzera kuchipani kuti mutipatse mwana kapena anabwera kwa inu ndiye munakapempha. I just want to understand. Zinaenda bwanji? No, in fact the appointment is for a person. So they had to get hold of the person. Okay. Yeah. Munazidziwa zisadachitike kapena mwamvera mawauno umene tamvera tosefe. No, I was not ndimadziwa mbuyo omwe it was hinted. Okay. Ndipo nchifukwa chake ndinakwanisa kudziwisa president akuchipani kwanga kuti pali kamphekesera akaka kuti zikhoza kutere. Okay. Eh. Ndinube DPP kapena posachedwa apa tikuona anata kuvekani nsalu IMCP kuti mwalo wa MCP. Brian, ndinapita ku parliament kuja patiketi ya DPP. Yes. So kwa panopa ndidakali wati nchifaka anthu mukunena kuti asankha MP wa DPP. Yeah, my question is mukhalabe ya DPP kapena undulendo kalowa ku MCP. Panopa sindingathe kuyankha zimenezo. I think let's wait and see what turns out to be. Luvuta bwanji kuyankha fuso. Because it's about what will happen in the future. Mulo wa MCP kapena simulowa. I have not yet been approached to join the party. Ndiye aku DPP aziti nchiyani chochitikachi? No, it depends on what the DPP will take it. I think imene yoyo ndi bwinono mufuse akulu aku DPP kuti ichi chachitenga motani. Ndikuyamikeni kwambiri and I wish you all the best pamene mukalumbira kukhala Deputy Minister mu boma limene lilipo panoli. No, thank you very much, Brian. Many thanks indeed.